छुट्टै कोकोनटहरु जस्तै विभिन्न खालको फ्रुटहरु स्पेसिसहरु नटहरु निहरु यसमा समावेश हुन्छ The tree species for essential oil भनेको सुगन्धित तेलहरु निकाल्नको लागि जो छ त्यस्ता खालका स्पेसिसहरु fall under this category and multi-purpose tree जसले ट्रीबाट फ्रुट पनि हुन्छ फोडर पनि हुन्छ त्यस्तो ट्रीहरु fall under this category मैले सर्ट भनेको है म आजको मात्र अलिक विस्तृत छलफल गरौँला त्यसै यो जस्ट एउटा लेगुमिनियस ट्री हो यसको मल्टी-पर्पज हुन्छ फोडर and the nitrogen fixation soil improvement and as well as timber for the fuel purpose the desirable characters of अलिकति तपाईहरु यो बत्ती गएको हुनाले अथवा वाइफाई को के रे नेटवर्क डिस्टर्ब भएको हुनाले सर भनेको desirable characteristic अथवा simply characteristics अथवा desirable characteristic अथवा features what are the features what are the desirable characteristics or what are the simply characteristics whatever जे भने पनि तपाईले we don't confuse हैन जस्तो वर्डले जस्तो भने पनि the characteristic simply characteristic of tree for agroforestry development or agroforestry tree improvement but development whatever First, tree species selected should not interfere with the soil moisture. Soil moisture सँग हामीले ट्री को कुनै पनि त्यो त्यसको इन्टरफेयर त्यसको इन्फ्लुएन्स बढी नेगेटिभ इन्फ्लुएन्स गर्नु भएन त्यस्तो खालको ट्रीहरु हामीले छान्नु भएन मैले हेडिङ लाइन मात्र सर भनेको छु है त्यो भित्रको पढ्नु होला त्यो त जस्ट रिक्याप गरेको मैले And second is tree species should not compete for plant nutrient. Plant nutrient सँग विभिन्न खालको खाद्य तत्त्वहरुसँग हामीसँग we have a 16 17 essential element essential nutrient and plant need and in addition to these another two elements are needed to the plants and it's a very micro to macro elements are needed to the plant and so it compete हुनु भएन स्पेसिसहरु त्यस्ता छनौट गरेका हाम्रो प्रजातिहरु एग्रोफोरेस्ट्री का प्रजातिहरु त्यो नेगेटिभ इफेक्ट जाने हिसाबले तिनीहरुसँग खाद्य तत्त्वको लागि वाटरको लागि कम्पिट गर्नु भयो The third, the species should not compete for sunlight. अर्को भनेको मेन हामीलाई तत्त्व भनेको बिरुवालाई चाहिने भनेको sunlight. The sunlight, those species should not selected, which are much competed for sunlight. Sunlight सँग compete गर्ने खालका हामीले प्रजातिहरु पनि छान्नु भयो. Fourth, the tree species should have high survival rate and easy establishment. एकदम राम्रोसँग हुर्कन सक्ने एकदम राम्रोसँग त्यहाँ सहन त्यहाँको गर्मी होस् त्यहाँको एकदम तुषारो होस् अथवा त्योसँग पनि रेसिस्ट गर्न सक्ने प्रजातिहरु छान्नु पर्यो Fifth, the tree species should have a fast growing habit. एकदम चाँडो हुर्कन सक्ने हुनुपर्छ जस्तै पिल हैन ल्युकाइना फाइकस स्पेसिस अनि त्यस्ता खालका प्रजातिहरु एकदम फास्ट ग्रोइङ हुन्छ त्यस्तो प्रजातिहरुलाई हामीले हुर्काउने ट्री स्पेसिस should have a wider adaptability adapt त्योसँग त्यहाँको माइक्रो क्लाइमेटसँग एडप्ट गर्न सक्ने त्यस्तो स्पेसिसहरु प्रजातिहरु हुनु पर्यो Seventh मा tree species should have a high palatability as a food palatable भनेको जस्ट गाई वस्तुहरुले पनि खाँदाखेरि टक्सिक हुनु भएन एलिलोप्याथिक हुनु भएन गाई वस्तुले खाँदा पनि रुचाउन सक्ने उनले एकदम सजिलैसँग खान सक्ने र एकदम मन पराउने खालको फोडर स्पेसिस हुनु पर्यो र अर्को ट्री स्पेसिस should have a shelter cornering and soil stabilizing characteristics soil stabilizing भनेको the soil लाई एंकरिङ गर्ने soil लाई त्यहाँ जस्तो त्यो स्थितिमा रहन सक्ने मेन्टेन गर्ने खालको प्रजाति हुनु पर्यो ताकि इरोजन हुनु भए Tree species should have a capability to withstand management practices. Management practices के छ हाम्रो त्यो management practices सँग त्यहाँ सहन सक्ने र त्योसँग क्षमता राख्न सक्ने हुनु पर्यो Tree species should have a nutrient recycling and nitrogen fixation activity. This is nitrogen पनि nutrient पनि recycling गर्न सक्ने nitrogen fixation गर्ने nitrogen fixation जो प्रजातिका हुन्छन् इपिलिपिल Ficus, Alvisia, and species we have selected, we have select, those species should be selected. Next, tree species should have a thin bark.
बार के हुनु पर्यो, पातलो खालको हुनु पर्यो, पातलो छाला, पातलो बोक्रा भएको स्पेसिस एकदम फेरि एग्रोफरेस्ट्रीको लागि भेरी डिजायरेबल। And these species should be very free from the chemical agglutinations, chemical allelopathy हुनु भएन, ताकि गाईवस्तुलाई पनि खराब गर्ने र मान्छेलाई पनि त्यो समात्दाखेरि चिलाउने आदि इत्यादि हुने किसिमको एउटा एलर्जी उत्पन्न हुने खालको स्पेसिस हुनु भएन। These species would have easy decomposable leaves. त्यो ट्रीबाट झर्ने बित्तिकै, रुखबाट पात झर्ने बित्तिकै पातहरू वरिपरिको ग्राउन्डमा चाँडो कुहियोस् ताकि त्यसले मलको रूपमा काम गरोस्, न्युट्रिएन्ट रिकभरी गरोस्। These species should have their multiple usage. तिनीहरूको स्पेसिस के हुनु पर्यो भने के हुन्छ, मल्टिपल युज, ताकि त्यो इट माइट बी युज इन fruit species, the fruit, and it had be for table purpose and for fodder purpose, for firewood or fuel purpose, विभिन्न खालको पर्पजले त्यो काम लागोस् त्यस्तो प्रजातिहरू। अनि नेक्स्ट the tree species should have a high yield potential. अन्ततोगर्ता ultimately this is a very desirable characters that species which is going to establish, which is going to plant in the agroforestry field should be very high potential. हैन, यील्डमा हामी मुख्य चाहिने भनेको यील्ड नै हो। यील्ड त्यसले बढी दिनु पर्यो। काठको भनेको काठको यील्ड हुनु पर्यो, फ्रुटको भनेको फ्रुटको यील्ड हुनु पर्यो, फोडर भनेको फोडरको यील्ड हुनु पर्यो, हाई हुनु पर्यो। That's the desirable characters of tree species. And now these are the desirable characters of agroforestry crops. Sorry, agricultural crops. Agricultural crops are the short duration हुनु पर्यो, quick growing हुनु पर्यो, the partially tolerant to shade like partial tolerant हुनु पर्यो, leguminous type को family हुनु पर्यो, respond well to high density tree planting हुनु पर्यो, seed should be some adverse condition and adverse condition like a stays, drought conditions and very extreme cold, extreme hot, त्यो कन्डिसनलाई पनि सहन सक्नु पर्यो। Trees should be retained adequate organic matter, जो ओएमलाई छ, अर्ग्यानिक म्याटर जो खाद्य त्यहाँको जुन पदार्थ छ जस्तो मल, त्यसलाई हामीले के गर्ने चाँडै दिन सक्ने हुनु पर्यो, रिटर्न गर्न सक्नु पर्यो। र अनि फिटेड इन इन्टेन्सिभ अर मल्टिपल क्रपिङ सिस्टम्स, मल्टिपल क्रपिङ सिस्टम र इन्टेन्सिभ क्रपिङ सिस्टममा एकदम फिट हुने खालको हुनु पर्यो। That's all for that's a recap of, and now we are going to discuss today's class. So I will close this slide. Okay. Okay. Next, chapter 4. देखिराख्नु भएको छ? Animal, it might be an animal or the pasture land or fodder side. So there are the three major components. Now, tree crop interactions means the basically in agroforestry, the tree and crop, those two crops, two components are massively used. And these are the basis for agroforestry development. And so this is the micro content of this session, this lecture, the first factors and types on nature of tree crop interaction. So we are going to discuss on what are the factors and what are the types of nature of tree crop interaction, what is the nature of tree crop interaction, and what are the types of tree crop interaction. We will discuss, and second is quantifying the agroforestry product. There might be a different agroforestry product we can achieve from the agroforestry development, and the how to quantify those products, the next topics. So first, move into the introduction part. Introductory. This is the introductory slide. Interaction is what is the interaction? So how can you define the interaction of in tree crop interaction? Basically, tree crop interaction. There is one component is tree, the next component is crop. So how interaction is interlinked, each happened in between the two components. So first define the interaction. What is interaction?
Interaction is defined as the effect of one component of a system on the performance of another component or the overall systems. यो interaction अथवा यिनीहरूको अन्तर्क्रिया भनेको के हो भन्ने किसिमको one component जो सिस्टमको बारेमा हामीले हिजो have discussed earlier in before class and so the system the one systems and अर्को सिस्टम एउटा सिस्टम र नेक्स्ट सिस्टमको बीचमा उनीहरूको अन्तर्क्रिया कस्तो रहन्छ हैन त्यो अन्तर्क्रियाको बारे सम्बन्धबाट के असर पर्दछ त्यो नै के हो एउटा interaction. When trees or crops are planted in the same piece of land or same place and at the same time they interact each other. So we are the agroforestry systems when coincident the crops are planted in the simultaneously in the same time and the same place and the interaction will be occurred. And the interaction is a two ways, above the ground interaction or light and below the ground interaction for nutrient. खास गरेर माथिल्लो ग्राउन्ड भन्दा माथिल्लो तहमा जो इन्ट्र्याक्सन हुन्छ त्यो लाइटको प्रकाशको लागि हुन्छ भने जो बिलो ग्राउन्डको इन्ट्र्याक्सन हुन्छ त्यो न्युट्रिएन्टको लागि हुन्छ हामीले विभिन्न पोषक तत्त्वहरू बिरुवालाई चाहिने खाद्य पदार्थहरू उपलब्ध हुन्छन् जो माटोबाट बिरुवामा माथि आउँछ त्यस प्लगको मार्फतमा त्यो त्यसरी माथि आउने जो पदार्थहरू छ जो मोबिलिटी हुन्छ मुभमेन्ट हुन्छ the nutrient movement हुन्छ त्यो मुभमेन्टको इन्ट्र्याक्सन मुभमेन्टमा इन्ट्र्याक्सन हुन्छ the success of an agroforestry systems relies heavily on component interactions and their nature between the two components. The nature of the interaction can be described based on the observable net effect of one component on another in a given systems. The deciding factors of the nature of interaction is the ability of the different component to capture the essential growth component such as nutrient, light, moisture from one another. The interaction depend on the surface area. Interaction के गर्छ depend surface area मा depend गर्छ जति ढाकेको छ बिरुवाले त्यसमा depend गर्छ root system मा पनि depend गर्छ स्पेसिस कुनै पनि प्रजातिको root system मा पनि depend गर्छ and types of tree को कुन प्रकारको tree हो अथवा broadleaf tree हो अथवा deciduous tree हो evergreen tree हो types of tree अथवा long tree हो short tree हो and agriculture food crop or the agronomic crop or horticultural crop or the food crop involved in a specific time and space. ICRF, International Center for Research in Agroforestry, and the researchers have developed an equation for quantifying tree crop interaction. The ICRF stands for International Center for Research in Agroforestry, ICRF. Very important. Set a note down. ICRF. This is a full form of ICR is International Center for Research in Agroforestry. It has developed an equation of quantifying the tree crop interaction. First is considering the positive effect of the tree and crop yield through the soil fertility assessment. That means the F and F. And this positive दुईटाको इन्ट्र्याक्सनको जो इफेक्ट छ त्यसलाई एफ भन्छ इन्ट्र्याक्सनलाई आई ले डिनोट गर्छ एन्ड द नेगेटिभ इफेक्ट through the crop in competition the C ले डिनोट गर्छ for both resources between tree and crop. That means the overall equation will be के हुन सक्छ भने एउटा I equal interaction equal to F minus C. F भनेको दुईटाको पोजिटिभ इन्ट्र्याक्सनले जो इफेक्ट गर्छ त्यसलाई F हो and C भनेको नेगेटिभ इफेक्टहरु छ त्यो if F is greater than C, the interaction is positive, and if F less than C, interaction will be negative. So if F equal to is a C, F बराबर C हुन्छ भने interaction is neutral point balance. This is the overall equation defined developed by ICRA. Now factors. What are the factors? What are the overall factors affecting in tree crop interactions? Tree crop interaction अथवा tree crop को बीचमा दुईटाको बीचमा के तत्त्वहरूले असर पारेका हुन्छन्? First, crop species,
the crop or species. Crop को भेराइटीहरू कस्तो खालको छ, एग्रिकल्चर भेराइटीहरू विभिन्न क्रपमा विभिन्न डिफरेंट काइन्ड्स अफ भेराइटीज available for agroforestry development and agricultural crops and species, the forest species are विभिन्न खालको हुन्छ, त्यो species of प्रजातिका हुन्छ. The proper choosing of the compatible tree crop combination. So compatible छ कि छैन, compatible छ भने त्यो किसिमको एउटा compatible नेचरको एउटा पोजिटिभ इन्टरेक्सन हुन सक्छ. यदि कम्प्याटिबल किसिमको ट्री क्रपहरू छैन भने नेगेटिभ इन्टरेक्सन हुन सक्छ, कम्पिट हाई हुन सक्छ र एलिलोप्याथिक विभिन्न खालको नेगेटिभ इफेक्टहरू पर्न सक्छ. सेकेन्ड, सनलाइट, लाइट, क्राउन ट्री एन्ड आइदर सिलेक्सन अफ द सेड टोलरेन्ट क्रप्स or management of tree for reducing the shade on agricultural crop. If a crown is bigger than the normal size, it is then the shade to the beneath crops, the shade will be given greater. विभिन्न सेडहरू त्यहाँ हुन सक्छ र मोइस्चर कन्टेन्ट हाई हुन सक्छ, त्यसले गर्दाखेरि फंगसको डेभलप हुन सक्छ. र यदि ट्रीको क्राउनहरू कम छ भने त्यहाँ बढी ड्रप कन्डिसनहरू डेभलप हुने स्थिति हुन्छ. Crop, next factors, crop plant density. Number of tree per hectare is a crop density. This is crop density कति छ, crop को नम्बरहरू कति छ, the planting distance कति छ, it depends on the planting density. Planting of tree at optimum number of tree in a given area for reducing competition among crops and tree. The number of crop लाई हामीले घटाउन सक्यौं भने धेरै घटाउन सक्दा फेरि टफ कन्डिसन सुरु हुन्छ र त्यस धेरै बाको राख्दाखेरि मोइस्चर कन्डिसन हाई हुने सम्भावना चान्सेस बढी हुन सक्छ. त्यसैले क्रप प्लान्टको डेन्सिटी अनि क्रप स्पेसिङ, क्रप ज्योमेट्री, whatever we have to maintain in proper distance, proper places, proper row to row and plant to plant distance. Age of the crops. Next factor is age of the crop. Plant को age of plant को उमेरले पनि असर गर्छ. At early stage of the tree crop, competition is minimal. Competition because tree crop is very early growth हुन्छ र त्यहाँ land के हुन्छ, त्यहाँ space के हुन्छ, खाली हुन्छ. जस्तो वाइट खाली हुन्छ, त्यो खाली स्पेस हुँदाखेरि सनलाइटहरुको राम्रो प्रकाशहरु पर्छ र कम्पिटिसन के हुन्छ, लो हुन्छ. The site factor. Next site factor leads about the carrying capacity of the site quality. जस्तै हामीले site factor भनेको site कस्तो छ त, place factors means site भनेको place, the place, the geographical agroecological zone कस्तो छ, त्यो अथवा माइक्रोक्लाइमेट त्यहाँको साइट कस्तो छ, जियोग्राफिकल स्टेज, जियोग्राफिकल साइटहरु, जियोग्राफिकल नेचर कस्तो छ, त्यसले पनि त्यहाँको क्यारिङ क्यापेसिटी भनेको कति हामीले त्यहाँबाट एग्रोफरेस्ट्री प्रोडक्ट लिन सक्छौं, त्यसको क्यापेसिटी कति छ हैन, त्यसले कति उत्पादन दिन सक्छ, यील्ड, रिकभरी नेचर कस्तो छ, यो कुराहरुमा पनि साइड फ्याक्टरले असर गर्छ. The next management factors, level of management for tree crop for benefit for agriculture crop of improving the total productivity of the systems. Management factors, what are the management practices we have followed? So we have we are going to employ it. We are going to introduce. We are going to manage that. That factors will be obviously effect on the overall agroforestry development and tree crop interaction. So these are the some factors and affecting tree crop interactions. Now the nature of interactions. Tree crop को nature को interaction तिनीहरुको complementary. Complementary means that denote the arrow. Arrow means the rise, the yield, both component. Both component को के हुन्छ, yield rising भइरा हुन्छ. This scenario is called the complementary interaction. In a system, if the tree and the crop component help each other by creating favorable condition for their growth in such a way that the agroforestry system provides a greater yield than the yield of the corresponding sole crops. And then it is called the complementary interactions, and it may be either spatial or temporal
nature, temporal management. And so both component को भइरहेछ भने complementary, दुईटाको complementary भइरहेछ भन्ने हो. Supplementary, if the yield of one component will be rise. Yield of one component rise भइरहेछ भने the supplement. If the two components interact is such that yield of one component exceed that yield of corresponding to its slow cropping without affecting the yield of the other component. If the interaction is known to be a supplementary, for example, if the total yields from a tree is 20 kg per tree and the crop yield is 2 tons per hectares when grown separately, but under agroforestry, the total yield from tree increased to 30 kg per tree without any reduction of crop yield. The interaction is supplementary in nature. Third is competitive. The yield of one component is increased, and while the yield of next component is decreased. So it's opposite interactions. In the system, the tree and crop component interact in such a way that increase in yield of one component leads to decrease the yield of next component due to competitive interaction, due to highly competition, due to in competitive interaction, as in the reduced in the example of supplementary interaction, if the total yields of the tree increase 30 kg of tree, crop yield is reduced 1.5 tons per hectare, or the crop yield increase 2.5 tons per hectare, but forage decreases to 15 kg per hectare. The interaction is competitive in nature. And neutral, both component to each other बराबर हुन्छ. जस्तै component A equal to the effect of component A equal to effect of component B, अथवा yield of component A equal to yield of component B. That is the neutral nature of interaction. So this is the nature of interaction. Sorry, how to interact the crop, tree, and crop each other. So this is the picture showing the complementary means the अलिकति high जान्छ, the neutral the बिचको तो प्यारालल हिसाबले जान्छ, तो बोथ को इन्टरेक्सन बराबरै हुन्छ, नेगेटिभ पोजिटिभ, एन्ड कम्पिटिटिभ जो नेगेटिभ हुन्छ, तो नेगेटिभ अलि बेसी हुन्छ. So this is also trick of interaction is above ground मा के हुन्छ, क्रपिङ एरिया कल्टिभेटेड एनुअली जो माथि हुन्छ र तल कल्टिभेटेड एनुअली गरेको हुन्छ, र त्यो क्रपिङको नेचर ग्राउन्डहरुको र अन्डरग्राउन्डहरुमा पनि कि जराहरुको यो सबैको प्रकृतिले गर्दाखेरि इन्टरेक्सन भइरा हुन्छ. पेरेनियल ग्रास क्रपहरुमा त्यसै इन्टरेक्सन हुन्छ, त्यसै नेगेटिभ पनि जराहरुको बढी हुन्छ, अन्डर बिलो ग्राउन्डहरुमा बढी हुन्छ. The major types of interaction between the tree and the crop component in an agroforestry system can be classified as the first types is type 1 is a positive interaction, type 2 negative interaction. Type positive means the beneficial, and type 2 is a very negative, the harmful effect. Positive interaction increase the productivity, the effect के हुन्छ, increase productivity, उत्पादकत्व बढ्छ, soil and water conservation, soil र पानीको दुईटैको संरक्षण हुन्छ, with control हुन्छ, improve soil fertility, erosion control, microclimatic improvement हुन्छ भने, whereas negative interaction, competition, there will be a competition will be high, allelopathic effect will be occur, pest and disease can be encountered. So these are some positive interaction and negative interaction and their effect on plant and agroforestry developed by agroforestry systems. This is the picture. This is competition and KKMA competition. That is that picture is also interaction effect. Interaction allelopathy. Tree crop interaction मा agroforestry system perennial crop with trees complementary हुन्छ, positive हुन्छ. Negative केमा हुन्छ भन्दाखेरि the water nutrient shade मा negative हुन्छ, the competitive हुन्छ. त्यसै गरेर tree
इन्टरक्रप विथ एग्रिकल्चर क्रपमा कम्प्लिमेन्टरी हुन्छ, पोजिटिभ हुन्छ। तर केमा नेगेटिभ हुन्छ भने कम्पिटेटिभ हुन्छ, जस्तो वाटर न्युट्रिएन्ट सेडको क्रियाकलापमा यिनीहरू के हुन्छ, नेगेटिभ इफेक्ट पर्छ। त एली क्रपिङ, एली प्लान्टिङ कम्प्लिमेन्टरी हुन्छ भने यसो, तर नेगेटिभ केमा हुन्छ, कम्पिटेटिभ वाटर न्युट्रिएन्ट सेडमा हुन्छ। जस्तो कन्ट्रोल प्लान्टिङमा पनि त्यही हो, इन्क्रिज प्रोडक्सन हुन्छ। जस्तो कम्प्लिमेन्टरी हाई हुन्छ, त्यसो कम्प्लिमेन्टरी। द वाटर कम्पिटेटिभ हुन्छ द सेम। नाउ मेथड्स फर क्वान्टिफाइङ इन्टरेक्सन्स। Oh, quantifying interaction, methods for quantifying interaction means the interaction. What is the equation of interaction? So one equation I have told to you before in the previous slide, I is equal to F minus A. I is equal to F minus A. Overall interaction of tree crop is denotes I, and then interaction is then F minus C. So overall productivity and then minus C, means the negative effect. Well, this is to quantify the effect of various factors in agroforestry. A simple tree crop interaction, TCI, simple tree crop interaction equation has been developed by Inon 1993. This is 1993 developed interaction means I equal to F minus C plus minus M plus minus E plus L. Whereas F denotes benefits from agroforestry systems. Benefits, agroforestry system, overall benefit case, agroforestry system, which is expressed as percentage. पर्सेन्टेजमा ओभरअल इन्ट्रेक्सनको कति पर्सेन्टले इन्ट्रेक्सन भइरहेछ भन्ने कुरा देखाउँछ भने, अनि सी डिनोट्स फर यील्ड रिडक्सन अफ फिल्ड क्रप्स, फिल्ड क्रपको यील्ड कसरी घटिरहेछ, द्याट एक्सप्रेस्ड एज इन पर्सेन्टेज। एम डिनोट्स माइक्रोक्लाइमेटिक चेन्जेस, microclimatic changes, temperature, light, humidity, this percentage. This will be a minus, and P equal to P denotes for changes in soil properties. P denotes for changes in soil properties, that is expressed as percentage, and L denotes for benefits of soil conservation, that denotes that expressed in percentage. And this is the overall equation, and what the later denotes for. And the next is diameter and girth measurement. This is the very important and for quantifying the tree crop interaction. वनको कुनै पनि कृषि वनको हामीले एग्रोफोरेस्ट्री प्रोडक्ट क्वान्टिफाई गर्दाखेरि ट्रीको डायमिटर र गर्थ, हाउ टु मेजर, हाउ टु क्वान्टिफाई, हाउ टु the product will be calculated, the product of the product, the volume and the diameter and each product value calculated. How to calculate? हजुर so 8/12 8 inch and converted into feet, and 8/12 into 1/1 inch, the one converted by converting the feet, and 1/12 and into 6 multiply by 6 and multiply by 5, the 3.14, as that will be 0.316 into 3.14, and that is really 0.992 feet, and that will be equivalent to 1 feet. One, not a feet, not a cubic feet. Okay, so this one. हजुर पनि हुन्छ, त्यो किसिमको फर्मुला भयो हैन। नेक्स्ट पनि छ, अर्को पनि छ। हामीले क्वार्टर गर्थ फर्मुला इज म्यासिभली युज्ड हैन। हामीले गर्थ टीबीएच हाइटमा गर्थ लिएको हुन्छ, त्यो गर्थ एन्ड गर्थको
दिएको छ इन्चमा 51, 56, 37, 49, 59 यो छ। अनि लेन्थ दिएको छ इज गिभन एन्ड व्हाट विल बी द भोल्युम एन्ड that the question हैन। सो फर्मुला इज g by 4 होल स्क्वायर into l यो फर्मुला युज गरेर। अनि फर लग नम्बर 1 अब जस्तो एक्जाम्पल लग नम्बर 1 को एक्जाम्पल यहाँ इज अ क्याल्कुलेटर गरेको छु। जस्तै v इक्वल टु 51 छ, 51 डिभाइडेड बाई 12 12 जो इन्चलाई हामीले फिटमा लैजाने 51 डिभाइडेड बाई 12 डिभाइडेड बाई 4 हैन। 4 जी बाई 4 पहिला जी को निकाल्ने त्यसै 4 अनि डिभाइडेड बाई 4 होल स्क्वायर इन्टु एल कति छ लेन्थ नम्बर 1 लगको 1 नम्बर लगको 13 छ लेन्थ त्यो 30 ले मल्टिप्लाई गर्ने बाँकी हुन्छ 12 अनि 4 ल जी कति हो 4.25 अनि त्यसै 4 डिभाइडेड बाई 4 एन्ड को होल स्क्वायर एन्ड 13 हैन। 13 गर्यो भने यो जस्तै 4.25 डिभाइडेड बाई 4 को कति आउँछ 1.0625 एन्ड त्यसको होल स्क्वायर इन्टु 13 त्यो लेन्थको छ लगको लेन्थ छ 13 छ 1.1289 into 13 गर्दाखेरि 14.67 cubic feet 14.67 cubic feet and the question is tailoring by tailoring as के छ if the sowing cost is 30 per cubic feet 1 cubic feet को 30 रुपियाँ लाग्छ भने समिलले कुनै पनि काठ सिरान मिलले 1 क्युबिक काठको 30 रुपियाँ 30 रुपियाँ लिन्छ भने अब यो आएको 14.67 क्युबिक फिटको भ्यालु कति पैसा लाग्छ भन्ने हो त्यसलाई मल्टिप्लाई बाइ 30 हो 440.1 क्लियर द बीचको। So this is the massively used formula in log calculation, the quarter girth formula. How it was measured by 60 centimeter. So the long length of the log is 10 meter and diameter of the log is 60 centimeter. And by using यो फर्मुला युज गरेर माथिको लेन्थ 10 meters and diameter 60 centimeters हैन लाई तपाईहरु राखेर पाएको भ्यालु 3.14 into 6.6 6 centimeter लाई 0.6 मिटरमा हिँड्दाखेरि क्युबिक मिटर 2.8 cubic meter and diameter measure was हेलो d1 यतिको छ d2 यति छ यसको मिन निकाल्ने डायमिटर को मिन निकाल्ने अनि त्यसको मिन बाट माथिको फर्मुला राखेर क्याल्कुलेसन गर्ने। Calculate the to right होइन the calculate the diameter at each section of log of the following formula हैन। this is g volume 1.6 g 0.16 meter square t 0 यो छ। अब यो अर्को फर्मुला छ यो अर्को फर्मुलाबाट लग को क्याल्कुलेसन गर्ने अर्को फर्मुला हो। सेभेनमा क्याल्कुलेट लग ह्याभिङ द फलोइङ डाटा जस्तै गर्थ हामीले यो अघि नै हो तर खाली एक्सरसाइज मात्र हो तपाईहरुले एक्सरसाइज यो एक्सरसाइज तपाई आफैले गर्नु होला फर्मुला छ फर्मुलामा म्यासिभली युज क्वार्टर गर्थ फर्मुला एन्ड सो द क्वार्टर गर्थ फर्मुलाबाटै गरेको 7 मा हैन। यो ग्राउन्ड को अकुपाइड क्याल्कुलेट द प्रोजेक्सन अफ ग्राउन्ड अकुपाइड मीन बेसल कभर एरिया बाइ 100 यो मेली आज डाइरेक्ट भनेको नीम ट्री 1 एग्रोफोरेस्ट्री प्लट whose mean circumference कति छ circumference at the base was measured as 100 centimeters. The proportion of the ground occupied by the one tree is
this is the formula C squared divided by 4 pi into C is equal to circumferences, and 100 by 100 divided by 4 into 3.14. This is pi value, and 4 multiplied by 3.14, and 10,000 by 12.56, and that will be 796.17 square centimeters, and 0. That will be 0.0796 square meter in meter. Yes, area occupied by 100 meters, 10 on 100 in multiplied by 0.0796 equal to 7.96 square meter. That is 8 equivalent to 8 square meters. Estimate the diameter of Melia. Melia is a neem at a height of 10 meters using the following information. Total height of the tree is 20 meters. Diameters, 20 meters, total height 20 meters, neemko रुखको 20 meters height total height. Average stapler is 1.3 centimeter per meter height मा छ. एभरेज स्ट्यापर त्यसको एभरेज यसको कसरी एउटा माथि थोरै एउटा कम हुँदै गएको रहेछ, ट्यापरिङ भइरहेको हुन्छ. 1.3 सेन्टिमिटर per meter height मा 1 meter height मा 1.3 सेन्टिमिटरले कम हुँदै गइरहेको देखिन्छ. डायमिटर एट ब्रेस्ट हाइट जसलाई हामीले DBH भनेर भन्छौं त्यो 20 सेन्टिमिटर छ भने डिफरेन्स बिट्विन द height between the diameter is to be taken, and the DBH is 10 meters minus 1.3 meters is 8.7 meters. The 10 meters को height छ 10 meter height बाट हामीले 1.3 जुन एभरेज स्ट्यापरलाई हामीले लिने भने त्यो 8.7 meters भयो. अनि त्यसपछि DBS भनेको हामीले अघि भनेको छौं, यसलाई नोट गरेको चाहिँ एट 1.3 meters एट स्ट्यान्डिङ ट्री लाई 1.3 meters लाई हामीले DBS भनेर भन्छौं, डायमिटर्स एट ब्रेस्ट हाइट. हामीले सबै ब्रेस्ट हाइटमा हामीले छातीको जति अग्लो छ अग्लोको उचाइमा छाती कसैको अब अलि माथि होला कसैको तल होला हैन, तर पनि हामीले कति लिने भन्ने किसिमको यो उलाई मध्यनजर राखेर यहाँ फिक्स गरेको छ. 1.3 meters लाई हामीले DBS लिने भनेर भन्छौं. 1.3 meter नाप्यो भने यसलाई DBS डायमिटर एट ब्रेस्ट हाइट. ब्रेस्ट हाइटमा हामीले ट्रीको डायमिटर लिन्छौं भने त्यसलाई DBS भनेर भन्छौं. Since the average taper along the vertical projection of the tree is 1 centimeter or meter height of the tree, the total taper would be 8.7 centimeters. Sir, taper भनेको के हो? अलि दुब्लो हुँदै जान्छ नि, तल अलि मोटो हुन्छ हैन, अलि चौडा हुन्छ, मोटो हुन्छ, वरिपरि यो डायमिटर हैन, वरिपरि डायमिटर भनेको त वरिपरिको त्यो सर्कमस्टेन्स हो नि त, वरिपरिको अगालो हाल्दाखेरि हैन, हो त्यो पिसको माथि त्यो दुब्लो भएर जान्छ हैन, न्यारो भएर जान्छ. द्याट्स द ट्यापर. 10 मा क्याल्कुलेट द स्पेसिङ अफ द प्लान्ट. यो तपाईहरुले फर्स्ट सेममा गरिसक्नु भएको छ हैन. 20 meters हाइट के छ भने 20 meter को हाइट दिएको छ हो, टोटल हाइट कुनै ट्रीको. जस्तै मेलिया भनेर दिएको छ, निमको एउटा सपोज निम ट्री लियौ, निम ट्रीको हाइट भनेको 20 meters छ है. त्यसको एभरेज ट्यापर त्यो कसरी भनौं न, अलिअलि साँगुरो हुँदै गइरहेछ, न्यारो डाउन भइरहेको हुन्छ टुप्पातिर भने चाहिँ कसरी छ भने त्यसको एभरेज 1 मिटरमा प्रति 1 मिटरमा 1.3 सेन्टिमिटर ले त्यो ट्यापर भइरहेको हुन्छ हैन, त साँगुरिरहेको हुन्छ हैन, न्यारो डाउन भइरहेको हुन्छ. सो डायमिटर एट ब्रेस्ट हाइट, त्यो ब्रेस्ट हाइटको डायमिटर छ त्यो 20 सेन्टिमिटर छ हैन, 20 सेन्टिमिटर छ ब्रेस्ट हाइटको हैन. The difference between the height where diameter is taken at the DBS is 10 meter minus 1.3 meters.
8.7 मिटर्स होइन 8.7 मिटर्स यो के हो डिबिएचको के हुन्छ डायमिटर हुन्छ है आउनुहोस् है यहाँ रङ त छ फर्स्ट सेममा गरिसक्नु भएको छ होइन छैन हजुर सर गरिसकेको हो। नम्बर अफ प्लान्ट क्यालकुलेसन गर्ने के हुन्छ एरिया बाई स्पेसिङ होइन So area by spacing, it is a number of plant by area spacing. Spacing means the row to row distance and multiply by plant to plant distance. Okay? होइन यो जस्ट एक्जाम्पल छ अब प्लान्टिङ अफ डिफ्रेन्ट मेथड्स लाइन यो जस्ट फर्मुला दिएको छ विभिन्न लाइन स्पेसिङको लाइन अफ प्लान्टिङ लाइन प्लान्टिङको लागि कति छ ट्रायङ्गुलर प्लान्टिङको लागि कति छ अनि जस्ट फर्मुला दिएको छ यो फर्मुला तपाईँले थर्ड सेमेस्टरमा पनि पढिसक्नु भएको छ यो फर्मुला प्लान्टिङ सिस्टमको क्विन्टिन्स प्लान्टिङको जस्तै 100/100 इन्टु 2 divided by square of planting system, rectangular को 10/100/100 divided by row to row distance and plant to plant distance. Triangular spacing 100/100 100 multiply by 100 multiply by 1.55 divided by number of plant per hectares. Quincon's को हैन यो फर्मुलाहरु छ हैन क्यानोपी को PI भनेको पहिलो डायमिटर्स एन्ड लङ्स एक्सेस D and divided by 2 short axis d by 2 यो diameters 1 diameter हैन and notable जस्तै plant having a less than 10 centimeter diameter is not taken diameter at breast height हैन जस्तै प्लान्ट त्यो तलको 10 सेन्टिमिटर भन्दा तलको डायमिटरलाई हामीले लिदैनौं हैन त्यस and a diameter at breast height dbs should be taken at 1.3 centimeter यो dbs हो basal diameter 3 centimeter above the ground बाट हामीले 1 फिट माथि लिन्छौं हैन bole height is the distance between the bole height भनेको the ground level बाट जो बेस को बीचमा डिस्टेन्स बिट्विन द ग्राउन्ड लेभल्स एन्ड बेस अफ द फर्स्ट क्राउनिङ त्यो बेस को जो 30 सेन्टिमिटर 1 फिट बाट माथि र जो फर्स्ट क्राउन डेभलप भइराछ त्यो फर्स्ट हाँगाहरु जहाँ निस्किराछ त्यसको हाइट को बीचमा जो लिनेलाई त्यसलाई बोल हाइट भनेको हुन्छ अब त सोलिड भोल्युम फ्याटवुड मा विभिन्न स्ट्याकहरुको छ जस्तो जाइलोमेट्रिक मेथड्स छ द फ्लुइड डिस्प्लेसमेन्ट मेथड छ इज कल्ड टु जाइलोमेट्रिक मेथडलाई फ्लुइड डिस्प्लेसमेन्ट भनिन्छ जसलाई डिस्प्लेसमेन्ट गर्ने हो एक्युरेटली मेजर्स gross biological volume. Essentially, the tree stem is called into manageable section and immersed into the bark, and the amount of water displaced equals the volume of the sections. The volume increment in the vessel gives the actual solid volume of gravity meter to gravity मा weight by volume लाई हामीले weight by volume यो फर्मुला भनेको weight by volume specific gravity को ratio हैन that's all. Okay, next page